Baba Dagi adamot ecchonge, Baba Dagi adamot mane mo jonmobhumi adamot ai. Te ei ye Baba Dagi puron ghor padagan, narigul gaj, gaj boron. Nei, pariye nei. Hele bile pacchon bana, ye bana narigul pacchon, Buddho pujot pai gacche dibette hudu hudu hebatte. Dap no paron. Ei ye dap hebatte. Ei narigul gaj, suguri gaj. Ei gaj boro narigul gaj indi. Ei indi gaccho do siyan Baba Dagi. Ui, ubo yo tarar iyegun. Narigul gaj, narigul gaj, narigul gaj. Ei. Nei. Pari no pari de. E, ui bilebo, hon bage bilebo gajo ugure bandor dele pagal ele thande. Sedokke guri agon de mo pilot-tune, narigul bile ha ecchon de. E agon didi ai. Gajo ugure bandor dinei debo, bage bile toledittun hono lago no pan hono. E pagal ele thande sedokke guri ye mo pilot dokken ekka sai. Ei ye gajo ugurottun hatte ai. Ei ye bandor dinei de bage pagal ei para ye. Hoibo hele tui gari ugurottun. Debocche manuj to gongo bhante. He? Manuj to gongo de debocche habor obo. Oni? Gadi bongi de direct. Oni? Ei ye tup ye narigul indi yo agon. Oh, yo. Oh, ei ye ibe ekko. Ibe yo Baba Dagi. Oh, yo undi ibe. Ei ye igun Baba Dagi. Aro agon indi. Oh, yo undi ekko age. Iyen olode Baba Dagir puron ghor pada iben. Denosorat. Mui jormo oyonge do. Ja, ora ye hile huli de. Hekke juri tumor. Agabbuyo jara juri tumor munichor mui olonge jormo oyonge. Ei indi iben olode Denosora, Tibrighat Village Council-o under-e ai, actually idu do hoyekkan adame te ekko village council oi. Ei Denosorattun aro ekkan Dulugunyo sora utte de. Undi se iyegan sindi guri to goda se Dulugunyoan ole boi. Ei se Dulugunyo sorat jormo oyonge mui. Idu ekkan age Dulugunyo. Homolanogoro sindi do ekkan age je Ekalobbo iskulo hure, ADFM-o hure ai se Dulugunyogan. Te iben idu ekkan Dulugunyo age. Ei se Dulugunyot oyonge mui. Sara adam oi jeye ikkunu sidu. Manujo no tanar, hissu no tanar, se dhoron mor jaro bidire, jaro hoye agabbuyot jonmeye manuj ai mui. He, se manuj, oh, hudu hudu berangor, punyo phole, hodo manuccho loi dega ongor, songsarot berangor. Indi ekka ago jonomor dan, ago jonomo punyo obode ai. Manujo no tan sidu, se Dulugunyo sora ikkunu, sidu olode aju dagir bor bor bui elo, tara aju dagi bui gottak sokkene. Ei se aju dagi buiyot sidu Baba Dagi, aju dagi loge Baba Dagi ai. Te sidu jormo oyonge mui, ui jaro agabbuyo rung rang. Denosorattuno bidire jaro balokkon gona mulo hajacche adi jabore. Birat bui elo ajuttun, se buiyo iye. Te Dulugunyo sora ane goda bui de, onek poribar, onek family agon, se tumo song bui de. Bijeye dol bui tara iye. Sittun do yo pare, bari jeun do yo pare. Ei siyot olode mor jonmo. Ei babonge okto okto. Hudugo agabbuyo manyo pu hon son hola sere agabbuyot. Sidu do manujo no tang ekko sara adam. Jaro iye. Ei sidu aju dagi buyo bajarot ghor di tel tuli thedak Baba Dagi. Sidu jormo oye manuj ayo. Punyo bol elode nana manuj, nana somaj, nana dayok dayika loi hoto doyelu dharmik manuj gom gom jinis debatte moro punyo elode sombhoboto. Edokke rung rango sere manuj. Bui goriye manyo pu, a sokke dinot do ja hok, puroni dinot honna sagori gorede. Bui goriye manyo pu, ui, jaro iye, juri tumot jormiye manuj. Hene hene hudu hudu gurongor. Ago jonomor dano phol, ago jonomor punyo phol, ago jonomor magono phol, ini punyo phol. Harokke bajadi udi, harokke edokke guri jingani darabo senne guri soli jai. Anole mui hi Dulugunyo sora tumo hillo, jaro hoye, je se manuj, se manye hudu hudu berangor, bekkunor mongol ok. Kormo pholor proti mui bichchej gorong, Buddhor sikkeanor proti mui bichchej gorong, dhormo hormor proti bichchej gorong. Senotte mui jiddur pare hoito dhormo palang mo juronot jettoman age, ago jonomot dano phol elo se gudiye hoito ecche ittur song jinghanigan. Sadhu, sadhu, sadhu.